Perubahan di masa pandemik ini telah mengakibatkan Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahatot tu sudah ruas. Doh tamu namar minggu di Tikyon. Horas jala selamat beribadah ma di ita. Tapuji matuhatta. Marede mahita sian bukwede nomor 125 ayat 1 doa ayat 2. Bukwede nomor 125 ayat 1 doa ayat 2. Roha, Tinggaun, Mama.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na to palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang gohalak partigori, mangulu do binahen ni parsihoton na marhapor siaon. Alayang go dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Sailehon jala patubu madihami hapor siaon na sitong. Tabay mahapor siaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumar pangasi. Asa holong roha nami diho. Doho didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha kami mabahen lomo ni roha kami. Sayului mapapangiduan nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, maret dehita saya bukwede nomor 24 ayat sada, dohot ayat 5. Bukwede nomor 24 ayat sada, dohot ayat 5. Tangion hamuma patik ni debata, ima patik paupaton dot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinanomari ma ulah hamu nasa silaonmu. Alayang bari papituhoni, ari paradianan di Jehovah debata amdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Adi naonomari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiad do ibana di hari papituhoni. Di bahani do, umbahen na di pasu-pasu debata Jakuba, ari paradian nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni, odo, ikut di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hata ni di bata, ikut badiado hata ni di bata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon do mangguruhon. Ido saatna atong rak mangido gogo mahita laho mangulahon patik nain. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
Tapuji Tuhata maredehita siat bukede nomor 688 ayat 1 dot ayat 2. Tatopo tima dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo kami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham na gudang ido. Saya si maroham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asa muba roha dot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosata. Songono dohatani Tuhan Jahoba nunga pola hupasi isi akka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saimulak mahotu au ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sabukede nomor 212 ayat 1 dohot ayat 4.
tabegema hatani debata turupuk di hari minggon imana tarsurat sian panurirang Job biddu 30 alu mamukka mai sian ayat sada 1 ayat 10 sada asata jahama marsika soring dungi Roma alus ni Jahoba tu si Job marsite sian haba-haba nin nama isedo ibana na naik paholom tup-tupan markite sian pakkatayon naso marpanibangon wahohosi magotingmu songo bawa ay adong do na naik sukunokku tuho asahonian mangajariao di dia doho ujuau paujakon tanoon paboa mai molotung siko panimbangan ni roham ise ulaning mabahin suhat-suhat na jolo pihak botoon mudoi manangise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna di atas ni hahaulaning ditanom hajonjongan ni akat yang na pertunggu ise ulaning mamiakon batu pasuhina ujurap mamuji-muji ahu akabitak cidongdong jala marolop-olop sude anak ni debata ise ulaning manutup laut marhite sian akapitu uju digungsang na ruar sian bortian ujuahu majadi honopun bahen pahianna do taholomon bahen lilitna ujuau mambuhul parbahan di atasna jalahu pahod di ibana rangsang-rangsang dohot pintu laos hudok ma itap niodoho jadi roh jaladang jadi salpuanmu iko disodo sulon gusang-gusang ni aka galubangmu ido sahatna martua do akan atau mangihon hata ni debata jalana peopsa amin. Tapuji Tuhata marede hita sia bukede nomor 140 ayat sada do ayat 4. Gir-gir mahamu manogu sudi naum nabegu maju adope ihatan ni Jesus nasangat lubang sakap namat lulus di portibio masih marohon aleni mata pasal tahatan tumpahi nama sudenani ulang minamos sobe sai pai mamartua sude jomape Taha tidak ko maha porsiaut tai songona hina tidak kon ni dongata sa porsiaut di sadok portibion rapma hita madok au porsea di debata Jakoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jakoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea si atod di purbadia andorak sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang
na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun de debata Jakoba, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pe mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria katopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasasan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabi gema tikting namasa di huriata di bagasan saminggon. Shalom. Halo. Marilah kita memperhatikan untuk warta kita di minggu ini di tanggal 20 Juni 2021, Minggu Dung Trinitatis, dengan topik Minggu Pelayanan yang Penuh Kasih. Koinonia, Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 22 Juni 2021 masuk pukul 17 WIB. 2.2 jadwal pelajar CD untuk saat ini diliburkan. Poin 3, Marturia, persembahan bulanan. Jadwal penyerahan persembahan bulanan tahun 2021 dapat dilihat yaitu pada tanggal 11 bulan Juli tahun 2021. 5. Pemberitahuan 5.1. Sehubungan dengan perkembangan yang terjadi saat ini tentang COVID-19 atau virus corona dan informasi varian baru virus yang telah bermutasi yang saat ini terus diteliti, dan semakin banyak masyarakat dan warga gereja yang terpapar virus corona, maka gereja kita mengalihkan ibadah Minggu 20 Juni 2021 sampai dengan 27 Juni 2021 dari gereja ke rumah jemaat masing-masing melalui live streaming di YouTube channel HKBP Jalan Lurah Cimahi dan Facebook HKBP Jalan Lurah Cimahi dalam 2 ibadah, yaitu pagi bahasa Indonesia pukul 7.30 dan kebaktian bahasa Batak 10.30 WIB. Kebaktian sore sementara ditiadakan. 5.2 Izin atau cuti bendahara. Terhitung dari tanggal 17 Juni sampai dengan 5 Juli 2021, Inang Sintua Erboru Samosir Bendahara Huria izin atau cuti, maka laporan keuangan minggu ini ditutup hari Rabu untuk pemasukan dari hari Kamis 17 Juni 2021 akan dilaporkan minggu berikutnya. Untuk pelaporan keuangan melalui transfer dari tanggal 17 Juni sampai tanggal 9 Juli 2021 akan diwartakan pada hari Minggu 11 Juli 2021. Demikianlah warta kita di minggu ini. Terima kasih. Tapuji matuhata, mari dehita siabukede nomor 716 ayat sada do udukna hukma tapasahat peliata na parjolo. Kodona marsagale
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Huriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata dihita di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di surat na paduahon na tinongos ni Apostol Paulus turia Korintus biduono ayat 1 ayat 10. Lumobi ma dihamuaka manami inanami na posobulung remaja sikola minggu. Na marminggu nuaeng di bagas tabe tabuka mahatani debata sia 2 Korin pasal biduonom ayat 1 ayat 10. Asa tajaha marsikat soring. Songonon madidok disi. Nama ngapoi dohami akadongan pangula asaunang magopo pajaloon muna di asini rohani debata. Ai bidokdo ditiki parasian doho hutangion jala diari haluaon doho hurupi nuaeng ma tomon tiki parasian nuaeng ma ari haluaoni. Dang mangalehon pertuktuhan hami diagia ahape asaunang hasurahan tohonan nami. Dina saluhun upatuduhon hami diri nami songon akan naposo ni debata di bagasan habengeton godang di bagasan aka haporsuhon asusahan dohod hagogotan. Dina hona pukul dina terhurung di bagasan haguturan di halojaon di na makkar mata di parpuasaon di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, lambas niroha, dohod habasaran, di bagasan toni parbadia, di bagasan holong niroha nasomar pangasi. Di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagugoni debata, marhite-hite sinjata hati goran di siamun dohod habirang. Mamulusian hasangapon dohod haleawan, sian barita naroa dohod barita nadenggan songon akan nama ngaliluhon ape parsitongan do Songon akan naso tinadda hape na tinadda do songon nanaing mate hape na mangulu songon akan na binunu alaidang na mate songon akan na marsak alay totong do parohan nalas songon akan na pogos alay torob do di pamora songon naso paradongan ape saluhudo digomgom. Ima yanggo sahakna dihamuak kadongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus namar minggu nuaing di bagas tabe di nganatta di bagasan obastikyon tung songon na manggasa haroroni virus corona nuaing di tonga-tonga ni ngolutta alai naik takas do sosoan nami hita asa toktong di bagasan pos niroha toktong di bagasan semangat ala las niroha do haroroan ni gogo di hita jala marite-hite las niroha tai majakon imun na tabba di bagasa pamatang talaho mangalo parsahiton terkhusus di akka amanami inanami nang akka dongas saha porsiaon na sedang menjalani isolasi mandiri pamonangon na dohamu urupan na dohamu jala perguguan na asa malua hamu sian hagogotani ido nang nasinwarahon ni turpuk jamita di hita sadarion ala mangihutton pakkatidak konon ni Apostol Paulus di bagasan perdalanan ningoluna takas donangi kobotota rap tubu dohita dohot hapor sukoni rap magodang dohita dohot parukiloni
rap dilabuk tadoragam ni hasusaani ido paina di suara turpuk sadarion di bagasan ngolutta siganupari rap dohita dilabuk ta jonok dohot ragam ni hapor suhon hasusaan hagogotan songon nani dok ni ayat opat dibiddu turpuk tahun ido paina di bagasan perdalanan ni ngolutta sai toktong do pasahatot tadirita tutuhatai ala setiap waktu tiki parasian setiap kesempatan bisa menjadi kesempatan do pertikian hagogotan di ngoluni jolmai alani ubaina sai toktong ganup tiki ganup ari sai ikon martangiak kita mangido hagogoon mengadopi hagogotan mengadopi hasusaan mengadopi haporsuhon di bagasan ngulutta kamang do tamu kainang molo di sersik kamu di googling muna manang di dia kamu coba kamu ada buah na paling populer di Portivion ternyata alusna adalah tomat jala ado di berek kamu tomat rengge-rengge molak kana di huta di botoro nate tomat rengge-rengge ya ado dong salak ina manuor tomat rengge-rengge ala somal na tomat rengge-renggeon sada plastik gon dibungkus di onan dibuani na tom masianonan diberi ngamat tay madijabu amang tabune yan non molo di beko tomat rengge-rengge tu sabbal dungi mangam mahita nakpe gulamo ikatta alai molo nunga dibaen lasiak sabbal namar dongan tomat rengge-rengge itorsongon na tabu na may torsongon na roijur laho mangan dibukay na toma plastiki dibereng matomat rengge-renggeon uli denggan bagak yas doang go kulit na alai dung laho manutu inat taon tu panutuan di sehat ma tomat rengge-renggeon asau mekmet dipotong-potong HP di bagasan nunga malala di bagasan nunga busuk di bagasan dang bagak songon hataridaan na nasian luari dungi Roma inat taon di dokma uli doang go tomat rengge-renggeon seluar HP rang binoto di bagasan nga magopu nunga tung dang dinggabe alani taksau beon pakeon bolokonon namaon dungi taksau benasida mangaton sabbal namardongan tomat rengge-renggeon songoni makamang dotta makainang di bagasan perdalanan ni ngulutta sipata oloro anggo jolmai jala sai toktong do anggo jolmai dia kapartikian ni ngoluna sai marsakap tuak kanauli do nadenggan alai rodo naboy manegai ngolutta naboy nang manegai hapor sehaotta bongot tu bagasan ngolutta tomma rengge-rengge nak kiningani rap tubudui dohot akka hasusaanna dohot akka parukilonna bahkan kuman bibit-bibit penyakit boy masuk tu bagasan pamatangna tu tomat perbagasan nai manegai mangaruruti gabi boy malala boy sappe magopu di bagasan songoni manang nguluni jolmai nang ngulutta dinarap tubuh hita dohot parukilotta boy mabain magopu hapor siautta boy mabain magopu pikiratta alai anggo turpuk di bagasan jamita di hita sadarion di pargogoi jala di apoi do hita asa toktong marsi hohot jala somu bauba laho mangulahon dadenggan nangpe di labukta godang akka parukilon dohot hasusaan dohot hagugoton dohot parsahiton dohot parukilon naboy mabain magopu pakilala atta alai molorap dohot
debata hita maralohon saluhu nai boido hamonak konotta par rukilottai gabedalatta laho pasangapon debata. Di bagasan saluhu tak kasusaani lumobi terkhusus molotungadong nuaing hita namar minggu di bagas tabe na sedang menjalani isolasi mandiri. Dakkola jolma nang huriaipe nang akka apostel ni Tuhan ipe magodang do jala gereja bertumbuh bersama-sama dengan tantangan, bersama-sama dengan ancaman, bersama-sama dengan kesukarannya. Ala di bagasan pakka tidak koron ya kaposteli dia do pinasida do ragam parukilon naboy mabain nasida di bagasan hagugotan. Say songon na so mangula nasida hape na mangula do. Say songon na mate na mapakilalan hape na mangulu do. Say songon na so argana sida dia do panijolma alay argado pakkobasion na sida dia dopan di dewata iroban na saluhu na hita naing maparhaseang tikki parasian tikki saunari gabedalatta laho pasangapon goar ni dewata di goar do tikki manang partikiano di hita songot dalatta laho patu pahon mangargahon dohot maparhaseang hina arga ni pakokopon ni Yesus di hita. Hina harga ni papahenan ni Yesus di hita. Molotai huton hatana tarsurat di sada Korintusonom ayat 20 didok ay argado hamu ditobus dibaheni pasangap pamuma debata maritehite daging muna dohot maritehite toddimuna ay debata do napunai. Argado hita ditobus si patak kamang dot tamuak kainang saya tadok doate bahwa haluau ni silehon-lehon doi bahwa haluau ni karunia pemberian Allah dan cuma-cuma gratis sebagai karunia Tuhan yang diberikan di dalam kematian Yesus Kristus menjadi haluauta dohot hamonangotta alani gurang dojolma ala silehon-lehon dakkuboto manang na bohahi tarupani akamang dotta mokkainang nangakkan apo subulung mularong mangalehon sesuatu tuhamu itor argana do diberek kamu manang rohana manang dalan na laho mangalehon silehon-lehon nai na umarga sa sitong nga ima dang argana alay rohanay do na mangalehon si lehon-lehon nai iduban na molo saya madokata jolma madokata kadongan molo taringot si lehonon saya didok unang maberek kamu siya namplok naon ninnate alay berek kamu masya rohanami dohot ias ni rohanami laho mangalehon na sa sitong nga na umarga ima di bagasan rohani debata na mga lehon holong na itu hita hape di lehon do pemusin na umargay ima marite-hite pakokopon ni Jesus Kristus di bagasan hamamate nai marhite mudar na nabadiyay dohot hosana di seahon laho paluahok kita jolma manusia alani argado nabi na ni dewatai macai argas itu tu tung sohasuhata doi sian bilang-bilang ni artanarong di portibion tung sohasuhata doi sian argani nabinahen ni jolma marite sinamot dohot akkana di portibion ay nanung margaido di lehot tuhita gabe si lehon-lehon na sumurung di akkana porsea di ibana alani iro kamang dot tamuak kainang ditikki parasianon ditikki tanuaing ditogiot doi ta asa pakke tikkim saunari tapakke tikkitai saunari ido banda di dok hatani edetayate pakke tikkim saunari ala tikki parasiat doon tikki parasiat nani leon ni dewata tu hitalaho maka
lojahon doh maparukilhon haluaon na pinasahan ni dewata tu hita. Angko haluau ni silehon-lehon do, angko haluau ni si basa-basa do, alai laho makajong jokon haluau ni, laho maparukilhon haluau ta, marukil do hita rap dohot ragam ni hasusaan. Nadong di bagasan ngulutta na bui mabain sorat tita ala di portibiot do pehita na gok parmaraan gok hasusaan dohot gok hagogotan. Ditiki parasianima di sosoi dewata hita kamang dot tamuak kainang asa di bagasa tod di porbadia hita asa di bagasa pakirimok kita laho makamonakon sa luhut parukilotai. Laho makamonakon sa luhut hasusaatay, laho makamonakon sa luhut arsaktay, di bagasan gogo nasian dewata, ala dilehot do dihita, pos ni roha, laho maparhaseang tikinan ni lehon ni dewata, margogo hita, laho makamonakon sa luhut parukilota. Alanido, hamuak kamang do tamuak kainang, donga sa porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dangadong tiki na gabi kesempatan dihita laho mangulakon aha na masa diaka tiki nok salpu alai laho mamakke tiki saunari do laho mamereng tiki nok salpui asa tu akka ari naneng ro lam duminggan perdalanan ni ngulutta siganupari lam umuli lam umune lumowi songon naniro ni turpukon lam tubu maholong ni roha dihita laho mangulahon haluautai di bagasan saluhut partikian nuaing do tikion di leho dewata dihita nuaing do tikion di basa-basa dewata dihita asa tapar haseang partikianon manatap tu hamonangat tarap do tuhani di bagasan saluhut akka parukilota jalanunga di patuduhot Tuhan Yesusi marhite hatawonai laho manaon haporsukoni laho manaon parukiloni manaon nang dohot rehe-rehe nasahat tu ibana sahat tu hau pinarsilang asa tung sikop haluaon nadi jolma nadi hita. Naik songoni manang jupang di bagasan nguluttanian. Naik songoni manang hanguluhonotta partikian dohot kesempatan nani leon ni dewata tu hita. Mian do hita di bagasan kanguluan saunari nang pegudang kaparukilon. Mian do hita di bagasan palumean hosa dihita nakpe di bagasan ragam ni hapusokan pakiot tamai maka monakon ragam ni parukilota rap dohot tuhani di bagasan saluhut hasusaani asa monak kita di sude parukilotai ngasai jujut bi ni barita hot tuhita partikiani macai harga partikiani macai une parhaseang jala pakyot tamai lahu pasangapon goarni tuhatta molonunga salpu dangadong belabana molonunga salpu dangadong begunana ai nunga salpu partikiatta sian portibion sahalak anak boru na gok parukilon na polaiko mangaratto ibana rupani tu pangaratuan na macedau dungi dina mangaratto ni bana arong dosa ada komitmen arong dosa ada sita-sita ni bana nama dok ikut jolo hasea wasa mulak tu tak ikut jolo adong sinarong aku asa mula kau tubona pasugit ni narohana jala buanok kumannon gudang akka na arga gudang sinamot lau pasahatokku tu pangitubu inokku di huta asatung las rohana ninna rohana
Alani say mangulama ito anon, say karejo mulaulaon, polaro say dipakai tikki rupani laho papunguhon nakana arga di bagasan nguluna sinamot arta nang hepeng pe jala nunga martaut taon dak pola di pabuai mana baritana tu huta dak pola di pabuai mana baritana tu bona pasugit ala pos dorohana sedetik kian non ikon macai argado bahenok kuharorokku marhite godang nahubuan sian pangarat wakku narohana juppa mati kina mula ma ibana nungatung di hirim rohana bajupang dot inongna bajupang dot pangitubu jala dibuat ibana do gurang na tau palasson rohani natoras naon rupani hape saya digorai ma di jabunaon saya digorai ma di bagas naon dangadong be mangalusi Roma katodong Roma ka hobar balok hobar jabu di dok ma ai saya diripu do inong munaung marujuk ko naung mago ho ninna alarakya di pawoho baritam ninna kadongan nama ido ala naing buanukku do narga gabi kejutan tu natorasu inna itu anon ngadi dia inokon nuaing ninna dungi Roma ka hobar balok di buam ma itu anon agak tu sabula perlak ngai di dok ma ngadison inong munuaing ninna nunga di torunitano be nunga marujung be natoras naon di sol-soli marohana di ingo ma we tahe dangarong be kesempatan dangarong be partikian ay nunga salpu be nunga marujung be jala nunga macoho be partikian na pajupang do natorasna dangarong be lawani dangarong be gunani molo tumpe ribuan gurangak kana arga laho mangalehon tu natoras naon hamuak kamang dot tamuak kainang songoni do nak kita ditikki mangolu do pehita ido tikki parasiani dihita ditikki dilehor debata do pe hosa ngoluan ido tikki parasiani dihita jala digat doi saunari doi tikki parasian tikki nani leon ni debata tikki si basa-basa naing pakyotta laho mabahen nadinggan tu saluhut jolma tu saluhut natinopani dewata gabe pakkobasion songon nanidokni topi ni minggutta sadarion di jauh hitama perhaseang pertikiani laho pakkiotta mamuji do pasangapon goarni dewata unang jolo salpu tikkina unang jolo salpu arina gabi sol-solatta dirita laho mabahen nading gantu dewata mangargahon haluaoni alai saunari do tikion do di leo dewata dihita laho patupa akan nadinggan di bagasan ngulutta ahamana tuk gugutta ahamana tolapta laho makkobasi dewata laho makkobasi tuhani di bagasan perdalanan ni ngulutta gorang do natuk terbaik kita suara dona terbaik kita suara do leonota tangi yang dona terbaik kita tangi yang do bahinota arta na terbaik kita arta do patupauta lau patukon na denggan di tonga-tonga ni perdalanan ni huria lau makubasi tuhani di bagasan perdalanan ni huriai asa terjauh hita gabe na poso ni debata asa terjauh hita gabe na poso ni tuhani di bagasan saluhut akka ulota tohonata pakubasiota di tonga-tonga ni huriai gabi marbungaran jala marsaringar hasangapon ni dewata dohot hamuliaon ni dewata di sadok portibion marhite-hite hurianai ala tarjoudo sude ruasi laho makkubasi dohot mangulahon lomo ni rohani dewata di bagasan nguluna amin martang yang mahita mauliate madi hoali Jehovah ala dile hokkoro pe dihami tikki parasian tikki silehon-lehon laho mangargahon haluan nami pasu-pasu mahami asalam margugu hami laho makka tidakkon goarmo di bagasan saluhut
tiki ari na nilihommu di hami pasangapon guarmu na badiay. Ali Tuhan rap tubuh do hami jala rap mangulu do ragam ni hasusaan, haporsukon, parukilon, parmaraan, parsahiton, rodi hamatean. Alai dipargugui to dimido hami makka monakkon saluhnay marhite-hite haporseaon dopos ni rohanami dihaluaon nagpinatupan ni Tuhan Yesus. Pasu-pasu mahuriam sadarion HKBP Jalan Lurah rap dohot akka ruas ni huriam di kenganan nasida di luak nasida di bagas nasida be di partikian hasusa anon. Ali Tuhan papatar ma haluaon di hami di portibion di bangsonami haluaon sian kopit 10 sia asa malua litua sesori magoi asa boe marulupolo pami semua ngakaparsaoran nami lumobi pasangapon guarmu na badiai tata ma pardangolan nami tata mahasusan nami ali Tuhan di partikian sori magoon sayunang pabeda haluaon nanaing patupawmu di hami alai hapogani mamangurupi hami di hasusanon asa malua hami sian sori mago kopit 10 sia sayurupi mali Tuhan akan terpapar kopit 10 sia na dirawat di rumah sakit di partikianon dohot na isolasi mandiri di nganan nasida be. Say papos roha nasida makka monakkon paraloani. Asa margogo nasida laho malua sian hasusaani. Say tupahi jama pasu-pasu pamatang nasida asalam martaba-taba iman haporsiaon. Dohot imun kekebalan tubuh nasida marhite-hite haporsiaon nasida di hamonangan na naing lihononmu. Pasu-pasu maruas ni huriam na ulang tahun lahir sadariodok sa mingguon panjang umur di nasida dot las ni roha. Ulang tahun pernikahan asalam berbahagia rumah tangga nasida pinasupasu ni asi ni roham. Pasu-pasu rumah tangga naung ojak ali Tuhan asang giat di keluarga si Rait boru si tumorang si Hombing boru si Boro di anak kon nasida gabi jupang marumah tangga na hinalomohon ni roham gok pasu-pasu do las ni roha tupahima keluarga si Matupang boru sinaga songoni nang keluarga si Hotang boru Huta Barat Kristian di Jiaritonang AS Week 5 songoni nang situa NTH pardede nang boru si Rait ali Tuhan say lampagada di nasida las ni roha gajang ni umur dohot pasu-pasum dia kaulau dok ngolu nasida asalam martaba-taba nang gugu nasida lau pasangapon guarmu na badiai pasu-pasu nang Angelita tamada borusianipar NN Wikwalu songoni nang saluhuta kapabahenan ni ruas ni huriam maradopon huriami say tupahi mai bain hasangapon di guarmu na badiai jala margada-gada nang dinasida kalas ni roha ali Tuhan hutangnya kok kami marwas ni huriam salu nana dibaga sa parsahiton say papatar matiki haluaw di nasida say papatar tiki hamalumon di parsahiton nasida amang situa manurung nadapo songgo-songgo di arinak salpu inang boru hasibuan songoni nang amang malau rodiak kanapeak di rumah sakit na sohaguarak kami marsada-sada nang dirawat di jabu nasida BP ali Tuhan say homa mangalehon hamonangat di nasida sian parsahitoni jama urasi pamatang nasida asa tangkal nasa parsahito sian daging nasida lobi sian niele Tuhan sungguli mahaporseaon asa toktong margogo nasida di parsahitoni laho martangi yang hut majogo warmo mangido haluaon sian adopam munda badiai ali Tuhan pasu-pasu manangaka para medis dohot tim relawan bangso nami partogi ni negara nami laho memperjuangkan haluaon sian COVID-10 sion tupahi proses vaksinasi asalam
margugu hami laho mangalo nasa parsahitoni lumobi virus COVID-19 sian labung nami. Asi marohama le Tuhan dangadong hupangasahok kami, gugu nami, hapistaran nami, sinadongan nami, laho malua sian salut hagugutan nami. Tung holan asi ni rohamdo na hupangido hami. Doho denggan ni basam na mangalehot di hami gugu laho makkamonak ko sa luhut hasusaan nami. Atong sayunang paingot-ingot dosa nami, sayunang jujur hahurangan nami. Alay saingot maali jahuba Tuhan nami. Asi ni roham doho denggan ni basam di ngulu nami. Asa margugu hami laho makkamonak kon sa luhut hasusaan nami di Portibion. Rab doho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita sian bukwedde nomor 730 ayat 1 2 hut mata pasahat deliatta. Tamartangiang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang horo-haroran ni salu sileleon na dengkado nasau libasa na mauliutus upasat tami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom pasok-pasok may jala ramoti asaw parhasya kami pilihanon pati bulok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion buhay marohan nami maritete todim asalam hutad dahami gurang di sileleon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman amin na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomoni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nilongan nawar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Ayo Dona puna haraja Dotaku
jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Disodakon Tuhan Dewata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Dewata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhna. Salut paralado HKBP Jalan Lurah, Rabdot pelayan sadarion organis song leader. Masato tuita sai Tuhan tamat dongan hita di bagas saluta kaparu kilota. Tuhan memberkati. Horas.